Tini tipra kami hamkrai mothani bisingtui sing social work khlaikya sini group photo tribal colony English medium SB school philo sing gana gini phil hoklaikya kwbangma bolong kuphung ungui tongmani sini boundary kinar tai school bwskango kwbangma aborjona hai kagos rok klaijak chip bokhok sing sapai khailaikya haikhe taibo sing khlailaikya yang field bisingo tai gana gini bebak hoklaikya joto thangjak baksaka kabangsa laimani bisingtwi tai sing student rok no bo kolom khata rok bo baklaikya baklaimani bisingtwi tai dustbin rok bo yapharjaka haikhe sini tahok tei bukhukchung chung belai kha kaham ni bisingtwi sing school no bo haikhe tisalainai sing next generation no bo haikhe tisai chalai wansuklaikya haikhe sing bwskango teibo abuklainai hinui salaiui sing wansuklaikya tei abo haikhe Jejanagar Panchayat under Block Belbari under IS Jirania West Tripura Ngono sesak natne. Iya, kan ada bawa aku dulu go. Apa bro? Sama je marah bro. Bawa long dah ke? Dona. Ini dia, saya tu ni buat lagi apa? Kita boleh. Kita boleh kalau masa kalah saja. Luar kalau masa. Jangan boleh jangan. Tong dikek bobo. Hampir meja ni. Kopi mana gitu. Apa bola kita cari ya? Hang di kaham ke hang di. Ko si bathai rok thaje thusio saimon bukjapna gothung.